paper thin, like a house of cards, one blow from caving in. Do you ever feel? Hi everyone, today we're here celebrating our 50th anniversary of United Property Management. We're doing our annual 4th of July barbecue. The event is held every year. We take part with the community and share a wonderful moment and a wonderful time. And let it shine just on the night, like the 4th of July. Estamos aquí celebrando el 4 de julio y los 50 años de nuestra compañía. Conmigo está Bibi Shaw, la payasa que lo ha hecho toda la fiesta por los últimos 25 años. Excelente con los niños y lleva mucho tiempo con nosotros. Así es, Mildred. Teresita. Increíble. Aquí estamos para todos los eventos especiales. Milton's, Fontainebleau Milton's no se olvida jamás de sus niños. United Property Management somos una compañía que nos enfocamos en la familia, no solamente ver los residentes como simplemente personas que viven acá, sino somos todos una gran familia que se unen cada año, en cada fiesta, prestar atención a cada detalle y brindar amor todos los años en todo lo que podemos. Felicidades por ser tan eficientes por tantos años y mantener un estándar siempre, un nivel alto de que la gente siempre pues, le gusta vivir acá. Pues. Llevo 15 años viviendo aquí en este condominio. Me gusta ser parte de esta comunidad. Me gusta que ellos están muy pendientes de las áreas comunes, para que uno esté más seguro, más tranquilo. Teresita, que lleva 20 y pico de años de manager, ella hace a las personas, a nuestros residentes, los hace sentir como parte de la familia, con actividades, con fiestas. Cada vez que tienen un problema, algo, pueden venir a nosotros tratamos de resolver lo más rápido posible. Que sientan que no solamente están aquí pagando una renta, sino que son parte de la comunidad.